Mba'éichapa, mba'etekópa, péina jepiveguáicha ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi, Guarani ñane ñe'ẽ, ko'ápe Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive. Rome'ẽ peẽme ore maitei horyvéva ha heta vy'apavẽ Tupãra'y arareñóire. Muy buen día a los amigos oyentes de Radio Libre 1200 AM. Aquí estamos empezando nuestro programa de todos los sábados, Guaraní Ñane Ñe'ẽ, de 6:30 a 7:30. Hoy es el sábado 28 de diciembre de 2019, es el Día de los Santos Inocentes. Upéicharamo avei peteĩ jehechakuaa opavavete Inocencio, Inocencia hérava guive, upéicharamo peteĩ maiteimi chupekuéra. Les deseamos a todos una ya feliz Navidad transcurrida hace poco y un anticipado feliz Año Nuevo que está por llegar. Upéicha avei jepiveguáicha roipota opavavete ápe g̃uarã peteĩ ára neporãmbajepéva, henyhẽva mborayhu, tesãi, vy'apavẽ, py'aguapy ha tekokatúgui. Les deseamos a todos una muy feliz jornada, un hermoso día pleno de salud, de amor, de felicidad, de paz y de bienestar para todos. Ko'ã hína peteĩ tembiapo og̃uahẽva peẽme Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rupive ha jepiveguáicha avei rombohasa ore aguyjeme'ẽ karai sãmbyhyhára guasu, Puhoe Sãso omotenondéva, mbo'ehára Benjamín Fernández Bogado ha kuñakarai Lisa Bogado-pe ha opavavetéva omba'apóva Puhoe Sãsóme, ápe avei Claudia Inoue-pe akóinte orepytyvõva osẽ hag̃ua ore rembiapo ára pytu rehe. Un agradecimiento siempre especial a los directivos de la radio por facilitar este importante espacio para la promoción, la difusión, el fortalecimiento de la lengua guaraní, lo mismo que a nuestros compañeros de trabajo, en la persona muy especial aquí de Claudia Inoue, quien semanalmente nos ayuda en la puesta al aire de nuestro programa. Mba'e guasuete niko ojehuramoite ajépa pe Tupãra'y arareñói, el nacimiento de Jesús, la Navidad, ajépa pe ára reñói, ára reñói he'ise Navidad hína. Ha upéva rehe romog̃uahẽ ha'e haguéicha peẽme ore vy'apavẽ opavetévape heta tapicha oĩ ñanerendúva, ñane retãme ha ambue tetã rupi avei ha opavetévape upéicharamo pe vy'apavẽ, vy'apavẽ, la mayor, la máxima, la más plena felicidad, péva he'ise hína vy'apavẽ. Ha roipota opavetévape g̃uarã heta henda rupi aikókuri ko ñane retã tuichakue javeve aju haha ha aikohárupinte ahecha pe mba'e guasuete ha'éva pe pesebre, pe mymba keha. El pesebre es el lugar donde habitualmente dormían algunos animales de la casa, péa pe heñói hague Jesucristo, el lugar donde nació Jesús, Jesucristo. Ha pe aiko haguépe ahecha heta hendápe ñande rapichakuéra omono'õ térã ojogua ha ojapo pe pesebre ha omohenda pe ka'avove'i ha avei omohyakuã pe mbokaja potýpe. Ha avei pe mba'e neporãmbajepéva ko Paraguái tuichakue javeve henyhẽte pe mbokaja potýgui hyakuã asýva. Ha avei ahecha mba'éicha heta ñande rapichakuéra oho itávape, oĩ ou mombyryvéva, oúva Argentina-gui térã España-gui. Ha pe aiko haguérupi ahecha heta ñande rapicha upéicharamo oñembyatyjeýva hogaygua ndive, itúva térã isy. Ha pe jaikuaa porã ñande heta hendápe jaguerekoha gueteri umi ñane mborayhujára ha'éva ñande ru ha ñande sy, opyta amoite okaháre ha Ñande jajúva ko'ápe ñamba'apo, ñamopu'ã ñande rogarã, ñañemoirũ, ajépa, ha ñañepyrũ ñañemuña avei ko'ápe. Ha ag̃uahẽvo péichape ára guasuete ko ára reñói Navidad rehegua térã ary paha, fin de año, jahapaitépe ñande rógape ha pépe jahasa vy'apópe ñande ru, ñande sy umívandi. Karu guasu oikóvape pyharepyte rupi, pépe jahechákuri vaka, kure, ovecha, ryguasu, oimea guive oiko chuguikuéra hi'upyrã. Avei sopa paraguaya ha oĩ avei umía yke reheve chipa guasu, mandi'o, jety ha mba'e ndikatúiva jaheja tapykuépe okleriko. Ág̃a ahecha heta ñande rapicha ojogua térã umi oguerekóva pe ikokuépe voi oho mono'õ ha oguerúva jeva merõ, umía ha pakova oĩmía guive ha péa rehe ojapo pe kleriko. Ha ahecha gueteri mitãmimi oñembojáva, omyendýva tataindýpe pesebre-pe. Amombe'u peẽme ko'ã mba'e che aiko hague rehe heta táva okaháre. Ahákuri Iturbe-pe, Guairápe ajépa upéi ahasa San Juan Nepomuceno-pe. Ha upe rire kuehénte roimékuri Voi Porã, Karapegua, upéi roho Yvyku'ípe, Mbujapey ha ipahaitépe Ki'indýpe. Ha umírupi ñañandúpe ha'éva peẽme, ndaha'éi voi jahecháva, ñañandúpe mborayhu, jejuhu guasu oikóva umi ogamimi ha mba'e umíva jahecha heta ñande rapicha ijaty ha ovy'a hetia'e hikuái. Pévango pe oguerúva ñandéve pe ára reñói, ñaimo'ã voi ku ñañembohekove pyahu jeýva ha pe arérape oiko pe vy'a guasu péicharamo ñamomba'e guasu akóinte Jesús Kirito ou jeyha ñande apytépe ha ogueru ñandéve pe mba'e tuichavéva, pe tembipuru opavavete ñaikotevẽva ha'éva hína pe mborayhu. Mborayhúngo omoheñói tesãi, mborayhu omoheñói py'aguapy, mborayhu omoheñói vy'apavẽ, mborayhu omoheñói tekokatu ñande apytépe ha pe ja'évo upéicharamo iporã jahechakuaami opavavete pe mba'eguasuete upéicharõ ha'éva pe Navidad. Upévare rombojo'a peẽme heta vy'apavẽ Tupã ra'y reñóire. Muchas felicidades por el día de la Navidad para todos los oyentes de Radio Libre.